Sen benim canımı yakacaksın. Gözünden yaşlar akıtacak, zulmedeceksin. Benim alan hakkımı yiyeceksin. Sen istediğin gibi yaşayacaksın. Ben çileyi ben çekeceğim. Kederi ben çekeceğim. Utanmadan karşıma çıkıp da benden helallik isteyeceksin, öyle mi? Hakkım sana haram olsun. Helal edersen namerdim. Rabbim bile bana müsaade etmiş. Ey kulum, hayatındaki kim ise, her kimse senin eğer hakkını yiyorsa helal etmek zorunda değilsin diyen bir Rabbim var benim. Hakkım sana haram olsun. İşte o kadar.